Karon don marli tum lasi pinineli kebang abang keneli kapre ka topics dai ka chathanam ji pwali mothaneli penangan pani si video upload lo penangan tum comment nai pidun je nali ke defendun rong loma pima sar posepu sinili nang tum ban than paklar ji nili ke okay wai ke jor tum han le ka defendun palam kali kera idun palam ta kali Women Justice Forum atum pen setami lahaya sailang no iklem numan paklang ponlo ne ponlo setami istilang namlo blo tam jong si insai pameji blo tang te lo rona teng pen ki un labang ke litum mi thang 6 schedule pang tang nang ji po bang ni li pudam bang ke 6 schedule jong si pang tang lo blo tang te lahai odlang no sailang no an ke litum mina ching sai un po customary law pen setami ma itu mi thang ola lo customary law pen si pa patir pinang po hadak pen itum ching sai un po alamang ke itum 6 schedule long ke mi thang alo ke bunai aron itum hani pi tami non jong se litum hala so aron di national level an aron hala so teng si itum kroi dun bom haso kanun na teng kulo tang te litum kila bangke illegal kal der po si ke ne batum bang si case putulok po non stami litum theklong lo mati case polok hangjang lo ke la hello nili nang litum han ke than bom bangke anutin na ning ke hang ta la lo je la son ke odlang no ke klem hino da ka po si anutir bang putin na ning hang ta la lo rada thing no paklang lab dang ji anutin phan ta expose lab dang ji pulo sitami litum abang ke la pulo je rada thing no bangke non ko paklang det po sitami tuma running tang loma 6 scheduling tang loma la le charge dam lo na jong si itum paklang lapo photo ta tar lapo itum mithang ron pen chingsai lapo ajat lapo sitami non itum along ke do bom kasuli bom ron ke piloma upload tang te hula government pen nang ke thega ron bank pen ha lapo sili tum yong sia photo ta tar po expose lapo ining itum ining punga teng te la so phi next result bangke miu ideji atheli tum phan hem kang sam sami beng data the labang so lam sinili kaduk awe han sami ke thana pachini jong litsi litum lahai akias itum insai pon pami bang te laki itum customary lo pang tang po at lalop dang te itum aso asa kias bang ke litum chingsai un bono son chong hi tang ho baisa daru tang ho lapen hem humpurti ke chithi tang ho lahai akias ana bang ke litum lake 6 schedule long sidolo itum manaro ne pathi ge phan lapen ita jog itum customary lo pen insai un po setami non bang ke litum ke un edelo the pon ma de 6 scheduling tang to det labang solam sineli ke thane paklar dam ji pu sami ningje selet ong ama sineli ningje unai lo lahai lam ke che thano nai lo poma se 6 schedule anar bang sineli bisi focus